Estamos con el talentoso músico, cantante Pepe Alba. Después, siempre hemos querido entrevistarlo y ahora es la oportunidad. ¿Cómo estás, Pepito? Hola, Salud para Full Ritmo, maestro. ¿Cómo estás? Estoy muy contento de estar acá con todos mis amigos de Full Ritmo. Un súper abrazo. Este es su servidor, Pepe Alba, como siempre. Pepe Alba, mucha gente peruana y de gente de extranjero ha visto ese video que para qué fue un inicio de tu carrera artística, no sé, Matarina. Así es. Uno de los valientes de hacer este tipo de música, ¿no? Claro, bueno, gracias a Dios me puso en la situación donde estuve en otros países viviendo y bueno, las ganas y la añoranza de estar en mi país lo reflejé por medio del folclore andino, involucrándolo en mi temática de proyecto, y fue un disco muy solicitado en Centroamérica, Sudamérica, en España, en Estados Unidos. El disco de Pepe Alba, como homónimo Pepe Alba, donde incluimos La Matarina, Comprometida cada vez, Todas las sombras y varios otros éxitos. Entonces, de verdad que fue un gusto haber podido cantar La Matarina ante tanto público mexicano y americano y colombiano. En Colombia estuvo 6 semanas número 1 La Matarina, mira, así como en Centroamérica y México. Así es que bueno, siempre va a ser un honor el reflejarme como peruano a donde vaya. ¿Cuántos años tiene esta adaptación de La Matarina ya, Pepe? La canción de La Matarina es del señor César Ramiro Fernández Bringas. Es un compositor cajamarquino que murió hace muchos años. Entonces, La Matarina se la ha desarrollado por diferentes intérpretes, incluyendo el Indio Maita. Claro, en especial el Indio Maita. Claro, en especial el Indio Maita, y yo la hice en el año 2001 más o menos, que yo la lancé como un sencillo. Entonces podemos decir que eres uno de los pioneros en esta música fusión, porque muchas veces acá un poco en el Perú no se ha tratado de promocionar este tema, porque a Bareto se le ha dado la importancia por la cumbia. Y yo pienso que Matarina al lado tuyo, ¿no? Claro, Matarina se me conoció por haber sido un tema que pegó muchísimo en el exterior. ¿Ya? Uno de los pocos temas peruanos que pegaron en el exterior también, sin saber de qué se trataba. La gente me preguntaba, ¿qué es Matarina? ¿Qué es Matarina? ¿Qué es eso? ¿Mandarina? No, mandarina no, es Matarina. Es del pueblo de Matara, nació en Cajamarca, y yo tomé y le hice un arreglo. Mi versión es la que se conoció en las radios y las discotecas, la versión de La Matarina. Claro. ¿Y los antecedentes musicales de Pepe Alba? Los antecedentes musicales de Pepe Alba son en el año, cuando me mudé a Estados Unidos, en el año más o menos 92, salió el disco de Urepi, Perú al Revés, grupo peruano que seguimos y firmamos con la Sony. Después, por consiguiente, en el año 94 me hago solista y sale Pepe Alba y Alma Ray, mi celebración del alma en quechua, que lo lanzamos a nivel local en Miami y la Florida. También después, por consiguiente, sigue Para Mostrarte Mi Amor en el año 97, que es donde me empuja más a ser un artista muy reconocido a nivel local y de Estados Unidos, ¿no? Pero ese disco da pie a que en el año 2000 me firme Warner Music junto a Oscar López, quienes me llevan a vivir a México y lanzan el disco donde ya incluyo La Matarina. Y por consiguiente en el 2007-2008 lanzo Demos, que es la última producción que he hecho antes de los discos, el disco con Cusca, Ciudad de Piedra, que fue lanzado este año, ¿no? ¿Qué piensas tú de la música popular peruana? Me refiero a la chicha, a la cumbia, al guayno con arpa, al guayno con teclados. Me parece excelente. Hay una variedad de ritmos acá en Perú. La música peruana está creciendo en cantidad y para mí es un honor estar tocando con ellos, uniéndome con ellos. Yo siento que la música peruana en todo su rubro es excepcional. En mi caso, estoy en la andina porque es la que más me apasiona. Pero un saludo y festejo para todos los músicos que hacen música peruana, sea cumbia, chicha, criollo, folclore, rock, contemporáneo, balada. Todo es bienvenido mientras que sea peruano. Muchas gracias, Pepe, y que sean los éxitos. Gracias a ti.